Трохпавярховы будынак у цэнтры Шарашова, сярэдняя школа. Сёння у якасці гасцей выпускнікі. У кожнага юбілейная дата. А вось у Аркадзя Сівуды і Александра Шмака яна самая значная. Атэстат сталасці яны атрымалі 70 гадоў таму. Знаете, почему волнуемся? Потому что, когда мы зашли сюда, посмотрели вот эту школу, и сразу вспомнили свою. Свое навучанне пачыналі яшчэ ў даваенныя часы, пасля Вялікай Айчыннай. За парты ў 1944 годзе вярнуліся 8 чалавек. А вось выпускаўся ўжо вялікі клас, 23 хлопцы і дзяўчыны. Атэстаты атрымалі ў 50-м. Хлопцы адразу адправіліся служыць. У іх ліку і Аркадзь Пятровіч. Потым у 1962 годзе прыйшоў на тэлебачанне, дзе і працуе дагэтуль. Когда зашел сюда, и сразу вспоминается наша школа, вспоминаются наши ученики, наши учителя прекрасные какие были. Да. Я с ними, кстати, встречался здесь. Я часто приезжал сюда. Гости привезли с собой фотоальбом, у ім летапіс іх жыцця, гісторыя ў фотаздымках. У школе ёсць і свае рарытэты. Кніга загадаў ад 1948-го. За хорошую организаторскую и отличную работу по строительству тира всем учащимся 9 класса Шершевской средней школы выношу благодарность. Вот такая еще запись. Пасля экскурсія па школе і ў музеі ракетнага палка, які раней змяшчаўся ў Шарашова. З авіяцыяй звязана і жыццё Александра Мікалаевіча. 37 гадоў ён праслужыў ваенным урачом. Кажа, была мара звязаць жыццё з медыцынай, але не ведаў, што складзецца менавіта так. Пасля Ленінградскай ваенна-медыцынскай акадэміі трапіў на Байконур, дзе прабыў 17 гадоў, а ўсяго ва ўзброеных сілах праслужыў амаль 40 гадоў. И я оказался назначенным ординатором-терапевтом в Байконурский военный госпиталь. Вот туда я приехал, меня довольно тепло встретили. Я влился в очень хороший, грамотный, квалифицированный коллектив. И уже через год меня назначили в реанимационную бригаду как терапевта по запуску людей в космос, что встречусь с такими первыми лицами, что буду, так сказать, с ними работать. Я никогда и представления об этом не имел. Но то, что я стану врачом, это было однозначно. Па стапах деда пайшла і ўнучка. Кацярына працуе дзіцячым хірургам экстранной дапамогі ў Витебску. В детстве моим воспитанием занимался дедушка. Он много времени со мной проводил. Я очень уважала его и с его рассказов полюбила медицину. Ідэя прывесці такіх ганаровых гасцей у школу належыць унуку Аркадзя Пятровича Антону. Где-то год, наверное, назад я с супругой навещал дедушку. Мы что-то разговорились, был примерно вот январь. Мы заговорили о том, что у всех юбилеи, выпускных лет. А он задумался, посчитал и говорит, 70 лет. Я говорю, а у тебя остались в живых твои одноклассники, выпускники? Он говорит, да, я за этим слежу, вот нас 3 осталось. Вось 3 звонки и усіх гостей запрашаюць у залу. И вот когда они приходят в такой день в школу, тогда мы видим, кого мы вырастили, радуемся за них, встречаемся, плачем иногда, делимся впечатлениями. Конечно же, это такие минуты очень трогательные, и они нужны как учителям, так и ученикам. На памяць аб сустрэчы фотаздымкі цифравыя, а для школы падарунак аналагавы – фотаздымак першага пасляваеннага выпуску. Евгений Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».